Relia Wensoko TV karibu sana naenda sense mega yeringana rieke moya se Jumatano mukubyo iga mbuya mona soko gandra gosanga na intwe na wego mbuya mona soko ene kyankobole igatiyo yo gukikone kyo murubiri bwiri tukoiga ngwikenora senchire ringia ringa rieke moya ritukoria ni go tokoboria esuguye muri kitu ikili forenge na sangete negatia bana inchi tigatora tegere birangere byabo torre wiki iga bose onde naro onyorete tukure na se studio mwake nyanga gwato sogerie herine tonyara ko batago so murubiri bwiri tukoria rero. Kano mwancho muri ari Wensoko TV bunere butambere tukuria Jumatano ne tukulita koretera ringana rieke moya. Ritukuria rero asiringana rieke moya nigo tugwate ringana riko rukunga esuguye. Ine ninki kose abamanyi bwe county ya Kisii bamanyete igoro ringana eri. Kirete ryo kwane esuguye. Segusindi ya munando je. Esuguye yabe rigani esende. Ya rio no atwari aba gwate miaka 100 mama yo twera sene suguye ninki ndo nakumirire teringe suguye enge ntoki ne suguri ko so munyama ke tokaro koro kwesuguye wana kina akumiringo ondo manyete atwera zange suguye nge ntoki abagaka bali abakoronya mama ndeli teri patata binge suguye munyama kine suguri ko senge ntoki ege ntoki linje nanya kwa advice esuguri tu nege ntokerie kebekereire iguru kebekereire iguru busike esugo bona ikara utingo understand mara sauri miaka ya nere maega ke tingo nyimanyi ga kiringana ri wante bidie suguye tingo nyimanyi ma suguye tingo limanye geranje miaka ya nene mekere abantu baramanye ringana ri n'abantu abanana esuguye ngetinye manye reko era abantu be miaka eito ndoko manye esuguye n'abagaka bari abakoro baraye manye anje na ariko uwa abagaka bakwatini manye bori abagaka banana ngetingo manye umuntu ora amanya ntato mitose mamumi ngora ningambu ya mona Wensoko TV atoretera mangana ega totake kumananga esuguye nge ntoki ngora ni Wensoko TV ngambu ya mona asoko toretera kwende ega tomanye esuguye nge ntoki. Ebine birengererio bya bananchi higago karibu sana mwake dunyangao mbuya mono Clinton ya soko nga libageriga muligereria ndonsi asore kukwarigania asenseme yigaringana rieke moya rero ringana twari gutakuna gutakuna tubigita asemesa esuguye na igura abange bakwanda ubaka abandi batebi nga ngane ndiri yake busi ndio turari yumuga kugwate myaka myeyemo ukwegeno kuna kutubonete kubisyo okunga ekigusiye kiri kyabagotu ikine kikiragera ekigusiye kengege ndanda singenjo umuntu kwiburwa gotebana ki ekigusiye nabantu ikiri kyabantu abagotu tibeterere timanye ekigusiye turusi birengerere byo ase amate ekigusiye nabo gitigarite ko bikegusiye asingenjo tunabagusiye igato ukora kumugusiye utamanyite ekigusiye ngirende yako gero kumugusiye utamanyite ekigusiye wikomanye kegusi umanya kurukwa umugusi na bange basangira bumwanchu murigeria kero tuteto ire birengereri bya wethera senchera yesimi namba itu noro chagwa se screen ya 0788 maragatana rafu isato omwerio herindo tumanye aye no maite engane yiga asengencho narega gukwandre oyo mote birenga ene suguri bori ekebekero oyo ndo tebire oyo no munyama kurende na bange baganitie komanya ninki mwanchu murigeria nabo gusangana into birengereri byago nabo gwa kesimi nabo gutuma ujumbe kero tukanyite komanya nae birengereri byago kurende abana inchi kero baganite kweroberia gusangana into nabo gutubeka bya asengencha bange bateire rieteriga abaramanya nabakorake iriteri suguye nabo rariria se ebitabu buna enchengeria wose endabasi tiritoka onyo twabere tugukwana somurubiri yo botambenga ebitabu bibere bigo turamburira emenuga yekigusi tekunyarikana biboanie emenuga yonsi piriero yekigusi kurende nebitabu gwatoba moyonge ngakena bigukina aso kumenterwa amaliye tandata iyo ime n'icingere cyabo kibekwe ase ebitabu ebime bwana bunegeta esuguye niche bano tukwane nk'esuguye aya no muonchoreriore ugento kendi gyonsi nabera nyarekane kinkokokonia amatoke chinyeni ubonjuri buli bwichinjira ao chiombe niri nyamara yani ko niri chiombe chianga ibikuruto chikamera kendi gyonsi bikerike gokorerwa ubonchoreria ekerengo ngeri gichibese uganeti konyora igoranye kwa buri gitabu ekegisiringi chimisato ekero gochokeo ni oro monchoreria no ke oni Clinton na ni chimisato
igorinde mbonjo lirike gwakora nukine igokinga igogwakena na kwena ligwebese iri yawo egitabu ikekero gekoni guchisiringi chimi totebe ibere ochoke oni chimi 3 kwanyolire chibese iri ngaigo igane elimo igane elimo gose mie yeye mo kwanyora se gitabu ike ubuna bubunda bwa uno monjo na bwako garuki chibese chikwanyora gwetane chiri gwakegura ekero gwakeonia asigisongote be profit ne faida whatever faida ikiusiende usitebe suguye basi gesuguye ne chibese chiria cheiguru okonyora asokoni egento wetane riguri rigwakegurete di amatoke ngochale Nairobi ga ne chigari nabe kunyarika no nyole litoke ya ule tukurunga chisiringi jimi 5 na 3 liwika Nairobi ya ngo ne chiri bwinye uweti chi esuguye nirenga omoni uri Nairobi anyora chiri gose ni 3 iguru ichibase chietane tiekerengo asiri entukeli kwaonia kurwa asiri guri gwake gurira kwamanya gokeonia na esuguye ntararigeria ase enchengeri tigatura iguna ari abancho barigeria babwate tutaragendera busio. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Iga gukora taraba tayari gusanga na intwe ntochi gusanga ebirengererio ebinge nabananchi kwentiga ndarigereria enchengeri na uranyora ndakerie terio ndirororo na nditumanye inkiri goteba engencho yae goteba nga esuguye nkorengi nari kwandiribuya egoteba nga faida nkorengi kinege Swahili gesungu yateba nga profit yamana kugandra goteba gusinga ebitoki ebitumaini igora so ebitumaini tali ebitumaini ebitumaine igora so bonchoreria igo ningana iringeto bonchoreria na kiri omonchoreria nyorire keigoro egento kende nali internet kubeka buya Clinton inche naligetie ase endabasi tinali nyora ase nali werete na inde abakaka gete na ikaranste nabo tindamanya gusendira asenje ngene kwe unakwana kurwadiri tanganinga nabuta alinyora asenje ngene ko tinyigene tikolende aba bakole tubo tatibwa bakamanya kulika na barumba igete kuri boania igere buya mono egitabu ngirikirikire no mugaka nemwiri atemba nabanyangongo banda bangina mbali gikuru kwa umubusi kurusiko gechorire egetinge engote yeri toke ubukano neke no elietiri na chite kuri nyora ime kurinde konye na aligure nganyora buna na tebe tiwe na inde na boriri ikire igo kamanya boni faide kuri kwesuye na inde karo kwa nyondire ga ikini gitabu kendi kya gatatu ruche no amereri ndagote binedwini yangu nyanga nguru kononkani na amalieta igo bono nago kire kuyunga asenchengeri yetiri kire na professor kama na bagaka banda basamwere ni bwate na inde na boli bikire igo bwochoka ni ukonde ngoyo bwochoka ni rigati tigatora igwa ebirengererio bya bancho barigeria gaiga. Hello Ensoko TV. Hello karibu sana ngoto kusanganera ndo mwashandari kumaro nkobori mwate Yesu yene faida andira toka rindi kwanyori yose kwa uri no kwanyori rasara nga twara kasiki kusi nuko iya ribori riya sana gago yotebira Yesu guye ne faida nuko iya utambu kuyunga nagiete ko ni kurindi bigansamba ukujya kuria ukujya nabeko ba ukukwomurero gose ugutanyora igento ugutanyora esuguye yase igento kilikwarenge koni utabanga byangi ukunuko ye gusugo sambika utambe nguno n'abangi nabakoni kibandi kiri batabanga ikibando kiri cyansambite iri ni nasa. Hello Ensoko TV. Hello Ensoko TV. Yokoraga ngataraba tayari gusanga na intwe negati yebirengererio bya abananchi bagenda gusanga na intwe kurende nare uratake komanya esuguye neba so bonchori buka senga njumuntu nare uratake gukora gento irinde nera konye ke kurwa segento tiga ba so bonchori buka ase ngenjo injere uratebe nga Clinton ekero gwaseri gwa kolero yo mine bitino seri usengurwa asemere mu mwari ngokora
toku muguri ekero asiki swali na bote utapata faida gani ama utafaidika kiaje asiki usito wote banga suguyeki esuguye asiki usiyaro ntokunyara kuyitumia asenjire ndinga ale usisiko yobo nchuriri Ellen Soko TV waire karibu sana ngotoko sangana Oyo wasangana Daniel Yongaga koru Nyamira ono liswali vyane lileiga mwatebile lieta liefaita nesuguye lirende togoja twatumekanie faita okay neke gusirire bono gosere Swahili uyu bori igago tiyote niri mataba manga zitari ko yari kanse ayandi twebe uno yaburi twakora nereke gima faida no isa kuiwa tokoteba kutohoa kwa Kiswahili uko usiringe ile tano nene lige songo kwali tumia Kiswahili usuku rusiri lige Swahili kwali tumia Kiswahili igote mine tinga gose teringa kineke gusi ande asengencho yobo isuru bwito bwo soma mono na kigeko gera twarambali twanyole lige Swahili rirange bwango twalikolera emirimo mono kero omuntu olimanya twasiria liririe kegusi osomo nugoria gweke gusi faida no ise kuiguse kinege Swahili abora ata bino ane n'omuntu nga ngajikone kindinya batie profit umaide bono paka na bogusangirwa n'omuntu ndamaitenga e profit ne faida usonda ata kulende nesukuye aseke gusi usonda ata nga nkanyora asara yose nkanyora asara wali abandi bateba bigansamba nkagia okay tigaturagwa ngakia abananchi bagante gusanga mwancho muri ko gwake simia se studio na bagwa ke irio girie TV yago na litoko igwana bya ega se studio Ellen Soko TV uyo angire go ke irio girie TV ya ko naro likire ujumbe gaiga agoteba nga rieta esuguye lyabere ligeni hasende agoteba nga no mwalimu Victor ngare kurwa Nyamonuri Central omwagamo agoteba nga lyabere ligeni kurende ngore ngyo nyara ko bagakonyora obosemi ase engencho yeriete eryo tigaturaigwa oyo ngakia agoteba gaiga Ellen Soko TV karibu sana nabako ke irio girie TV yago na litoko igwana ngotoko sanganera Charles Koska kurware ne TV yago na litora ko igubuya Kaidio nyo gusangana into tumanye engencho yerieta esuguye na kyuri mai Allo sanga to koigwete kabisa sanga into Jego bujalisho maguru Nyasanze bono ndoke boko gosine esuguye esuguye bali yeke busika busika yakiri ndoli twaja kuliwa okay so you obodi igago kurende korengi ngambo na sangire na intwe kumiringa niriye atanya kuliwa lingana umurigiriri ono tanya kuiwa ekaro kwali igure tokana ngandiri yake gusi yako none itukondiyo montara amanye kegusi yonsi peke karo kiero no nyora abanyangongo balia eliyetandirura akwane paka boni ngikina kero kingenje ya eni nera amanye ahindo nyone na bolire igeriye kene buna kwa motebi igeke gusi nekene ne mono kubwa buna tumanyite Tigaturagwa yo ngakia go tebagaiga Ellen Soko TV Ellen Soko TV waire karibu sana ngotoko sangana Esimi kuru Canada aba muraba na bakwani ondigi ya mwana mbuka ama igama miguna Wano mtola asori nyomba na betu ro kumemeza na tigire kora aveka nda manyiri yete ne guriri gani esugume inga manyiri yete yesuguje abeke gusina ko musana Aribo sigama nyete gusina ronta ke tukuri manya kabisa na intenda ko mutuna de bionde yete ya mana yem kiamono kwendera mbuya mono pora seri kuba ngwete yogiri ya eri kwara Hello Ellen Soko TV Hello Ellen Soko TV Ekoranga traba tayari goyo korendo tebirenga kirobo kimakorende onyorenga mbokora so atara esomi ke gusi wana boko sangana into makiri nyanga gutomanyie ase chinkwana chuko kora yo twarigande tirero ase omobayeno nabo gotomanyie somoro birito botambe bokwena ne bitabu bigende bayasomya senge njomba babere batatu basanga no yo mintu ikiliforenge batabanga inche emyaka yane ne ya igoro liete tinko limanyari oli mubori abagaka bakoro
tutaragenda guchimugina siringana ritu tugusanga umubayeno bwiri tukuria rero nico gusaba kwane gucyase abayiburi igali ibinyoro ime kumuranje tiga twasomia abanike gusi tiga tubasomia kugera amatukaya none ni school igiswahili abana bakwana ni school kiri sagumekale twagaitirwe tukwane igisonga singijo twari gukwane kigusima paka bali barangu kigusimi tuli kumanya imenu yende meao ari neke gusi twakairuge turi ku disk twakwane kigusi twakabekere ligunjara asengi rero tuli kwana na disk asengi mwana tayo kwana mu kigusi ne bani school beti academy gose ki public kigusi inge yo bona ka umuyibori kwegeria umwana ona endeke rukigwa kwana ringana elieta gite bolebo mukani mubeke buya alimanye buna libwana tukaba elieta ndira ali bantu bandi to kwana manonga embonga dikali emonga wikira bona iga banta abangira nyora pakano nyana banta bandi bauteba embonga nese mili umuyibori agu itigaleria ekera akukabira abana baye endemero liyaye neri kurukwa emonga tali embonga bone uko yatebanga embonga yomungina embonga yobugaka bona muna tukunye kuirolera igo bali baitu togukinya ebakumanya semeji kurukwa embonga lakini gwasiririe ekeusi bona bagoso ase hogotomanya mubayeno bweri tukoritera mubayeno bweri tuko tigankwanira abana igo gwate abana asingijo ninganjita abana ana bakenjwa sinde lakini njitindi bono nga umwana omoke nenjoke nyeregania enjoke itukondiro nyori kirete okorore kuminyoka kurwa somotana esege sicha aminyoka yagenda alirana yage teri gutimuka bono ekartu kurambura igotogoteba iga nga umwana omoke no muntu utari kutimuka okonyora uri mirimo ryoka onye tari korosiriga riri ayensa igagochora onye tari gukarari computer game wari tari konyora chingaki cyo gutimuka riri akara kurara ryoka onye tari bono mupira bagwa kose niriga ari bakogende igo umuyiburi akara ko umwana wako minyoka tukumita ngai togotegerera ni myaka yayirebo enjire ninga twanjirane enjire ryo korora egento kirasi chingaki kite umwana omoke nenjoke enyeregani ngego umwana omoke n'umuntu kuminyoka anali utari gutimuka mancho murengo rengi gwesemire kuri ndaso gukorera hoko bayibiro nabo gutumanya enjire ndo mu busi yako nyagendera kwenyorera chisemikika no mu rubiri tobutambe bukwena na ebitabo tigantu bolirio kaiga likaratasi lya karengamye ninkola igantu borega bageni inyabiagoro tawo nchabweri abageni nabo bakogera ebintu byagurwa ase igotiga tiakuna kurigia eyere nke gose ende bwatende yonsi nonya ninuru onye gotagito inu mubayeno nagotebia kwa igure nobo imebwaye igitabu eke urabono igugache kirikiri na kirisofo kemwa tiringi chimi isano nesto ne 50 chioka ugwaka na witira enjira yekerero pay bill gose etire number ituchokwa ibitabu ni binge birega Clinton ekyobwate ko bakona kige kurukwa nenchengeri yekegusi nereri na beka koboko kuigora eri ndasengenjo na incharo bomaene na maite esugu ya ninki kurende gutaka komanya na gwesemia na beke enchengeri na koboko na enyorra nga esugu ye ne profit gose faida kine kitabu kirikire na bamanyi bekegusi ige kugenda ase chiringi chiri wibere choka ekyamwa bankera oro lakini gekuru kwenda basi igane enchengeri na ndengirikira akigucha asama kurukwije takolenga nawo bawukirika buna bararo kibwene oyo mona ntebeti mbaga ndete kuliki kya bagucha kujeruka entukoria ngugo tukoria imekwamanya chingenjo cyamangana igo ntubwatiriye tali muri dictionary turatabenga dictionary kuri kwenchengere yoka abamba bwatege ko gere kuri kwenchengere bari bandi babwatege ko gere kuri kwenda basi naba bakurike entukoria yabe tugwiti batebire entukoria ngugo tukoria kumanya female circumcision among the Abagusi of Kenya ekene gitabu kigukwanira amangana yo kwarukiyo ko bana kinyaruka n'ubu bibwaye Abagusi ntubwate ntubalire gati bisa kubiri byanjite gusara omwana umuiseke ekene gitabu keganeirie abayibuli bamanye bali babwate birengere bibiliya nga wikumwana umunyaruka asagwe kebaunjore bamanye ubube bubwate ine no gusara kumwana umunyaruka Daniel mumanyi mukaya nero tulike gitabu ikiga wakonye gisabukiyo mu busigo tigana
nekemira getu nechingaki negeko genda shishilingi chimisano na mebitabu nebinge ntokubikwana tubikore ndoje chinse cyetu cyatugubire lakini mwancho murigira atake kumenya kirikeroro na bagosanga na intugitera ase enamba yo guchikoma enamba yesimi yaito ayiyake no nyambono iga naboko nyoru muntu agokonye uyo kubwata esimi yo kurende asori uragani kwakanira igitabu ikyo igogwaka gwetera igogwaka gwetera pay bill number 7087057 eyo ne pay bill ene till number insabu kwabera till number ulio kwa wakana gwetera till number igogwaka na bwa till number beka 7087057 balibo wakana wetere pay bill 400 2019 account name ulikije tali unokurukwa ujumbe ina bego twikira ibitabu ntwa na neti bibere Clinton ne bire kanye ko batebe ntwa na tibero ya makuru ku Jeremiah Bosire ubulete no yonde uburukwa umungino kurukwa Margaret bongoye nere ntwa mutumirite igitabu kyaye igo nanyonye kuganiti ko so muria uriyo kugura igitabu tugutumire nabugwa ugwakana gwetera kigere kibere pay bill nateba igere 400 2019 account name ulikelitalia yao gosetile number 7087057 ibitabu bibire binge ndokunyarukwana kire kemo mende binde chi box ime aka sim 07886666 okole na ibere bono tokora na isatu na bepwekene na be yoro cyabase television ya ukulende eya omwelio pimoino oli keibereri kali isatu nuko yakaiga nabo okonyora umuntu umuburi akwerera asubikirana asubwagari nuko nyora igitabu kya neriguri bemano Edwin Nyangagu nawe mwancho murigeria mbuya mono kurende nkorenginga no twikira omwelio Linet Nyambane kurwa se studio ya kabero yarigandiria somuroberio bwa omoinori okumanyaria na kiyo kurende Isaac Nyauma no tugocha gochakere Jumatano mukubyo gocha abatabanga tomomanye nyomba mwao wose nyomba mwago Isaac Nyauma sangana into Jumatano yomukubyo mu yatosanga okoba yebiro tubekiri buri uryobo tuje kuryobo oro bwekerekyo tutambuko burarugwe Linet Nyambane nware no mugania se studio Miruka Hogaro oyoro mwalimu Langata West Comprehensive School uchigosanga igoro yechisemi cha Kenya hase omuroberio bumoinori kurwa sende nche Clinton Ndigi na asiri bagari barongo yane Frida Kerubo oyo otanya rakobaka gwikirana nabo igo no twarengenere Nyangagu kendra gutwara bwalgere bya bemeroberia gendreta sembe oyen Soko TV.